レギュラーラウンド27勝9敗で、まあ、1位通過、まあ、ある意味優勝って言いますけど、まあ、ただ準優勝ではありますけれど も僕は本当にレギュラーラウンド の、優勝というか1位通過も含めてみんなの健闘をもう一回叩いたいと思いますし、まあ、来シーズンにつながる、まあ、そういう結果だと思います。たくさんの選手がいろんな場面で成長し活躍してくれたというのも間違いないと思いますし、それからもう一つどうしても皆さんにお伝えしたいのはやっぱり皆さんの応援の力が本当にすごかったということで、引き続き皆さんの応援ご支援本当によろしくお願いします。本日はどうもありがとうございました。First of all, I'd like to thank the mayor and the entire city of Ichinomiya for all their support, for hosting this event today, and for all of the energy and love that we've felt from you all season long. It's been a wonderful year, and we've had an amazing season. Obviously, we wish we could have won one more match, but I'm so proud of these boys. They've done an incredible job all season long. They represent the best of Japanese volleyball. They represent the best of this area, of all of us, really. First of all, thank you for your hospitality for this invitation, Mr. Mayor. Without the local authorities and the support from our sponsor, to play on a high level, it would be impossible. Chris said, we are not fully satisfied, but we will well wear this silver medal with pride, and we will wear this medal and look at it to remind ourselves that we need to push even harder next season to get the medal that of the color that we all want. 今シーズン何を持ちましてもレギュラーラウンドで1位だと、これはもう素晴らしいことだと思いますよね。皆さん感謝拍手、本当にありがとうございました。宇都宮市民の皆さんです。愛知県民の多くが元気をいただいたと思います。本当にありがとうございました。また結果としては少し残念な形で終わってしまいました、まあ、それでも天皇杯もやりましたし、全部取っちゃうと多分次の楽しみがなくなってしまいますから、きっと最終的なチャンピオンシップ優勝というのは次のシーズンのお楽しみということで、大切に取っておきたいと思います。ブドックス名古屋のますますの活躍と、そして宇都宮市のみならず尾張地域愛知県の発展を記念いたしまして、私らのご挨拶とさせていただきます。今日は皆さんお集まりいただきましてどうもありがとうございました。やっぱり最初にマクガン監督に聞いてみたいと思います。日本のバレーボール、このようにボールになってるんでしょうね。Yeah, I think it, for me it's hard to maybe summarize it in one thing, but I would say dedication to excellence is what I've seen from this group and from overall from Japanese volleyball. And the level this season in the league was incredibly high. You could see just great players, think good tactics, just very, very impressive level of volleyball here. 名古屋市大丈夫ですか？どうですか？ Not okay. I am amazed by cuisine in Japan, especially the Nagoya region. Before I came here to play, I was a part of national team and we visited sometimes Japan, but I was too afraid to try some local dishes. I eat only sushi, only what I know. But being here second year, I get a good taste for the food. Well, you cannot have enough itsumabushi in my opinion. This is my favorite, so yes. このVリーグの結果は選手、スタッフ、そしてファンの皆さんと勝ち取った成績だと思います。応援ありがとうございました。振るわしもありますけど、また来シーズンもっと上に行けるように練習頑張ってやっていきます。また応援よろしくお願いします。長いシーズンでしたが、たくさんの応援ありがとうございました。皆様の応援がとても力になりました。これから振るわし式があります。引き続き応援のほどよろしくお願いします。ありがとうございました。
I let others take the stage and express their gratitude. But again, thank you very much. And thank you very much to our hard workers who are there behind to prepare all these fantastic events and all the games in Andrew. Thank you very much. シーズンを通して、まあ、いろんなことがありながらも最後まで全員で戦えたというところは大きな収穫だったのかなと僕は思っています。なので、まあ、次のシーズンは、まあ、しっかり日本一取れるように、まあまあ、僕自身もしっかり強化をして、挑めるように、まあ、これからも頑張っていきますので続き応援よろしくお願いします。リーグを通して、いつも応援ありがとうございました。昨年の結果を上回ることができたのは本当に良かったと思います。皆さんのおかげだと思っております。いつも本当にありがとうございました。まあ、今回は非常に悔しい銀メダルだったので、来年もう一度チーム一丸とかも精進して、ぜひ金メダルを取って、優勝報告会にしたいと思っています。引き続きご声援よろしくお願いします。ありがとうございました。今シーズンもたくさんの応援ありがとうございました。皆様の応援がとても力になりますので、これからも応援よろしくお願いします。ありがとうございました。一宮でぜひ、モーニングを食べて、気をつけてお帰りください。今シーズンもありがとうございました。今日山崎がいないんで言えるんですけど、あいつが今シーズンめちゃくちゃ頑張ってたんで、来シーズン僕も負けないように頑張りたいと思います。今シーズンも応援ありがとうございました。来シーズンは、他を寄せつけない強さで優勝を目指して頑張りますので、引き続き応援よろしくお願いします。今シーズンは途中からの感じだったんですが、正直めちゃくちゃ強いチームに入ってしまったなっていう正直な気持ちです。来シーズンは勝利に貢献できるように頑張るので応援よろしくお願いします。チームのリベロの中で一番身長が高い一番です。先輩2人すごい、先輩たちがいらっしゃるので、僕もついていってしっかりたくさん練習してチームの優勝に貢献できるように、来シーズンは頑張っていきたいと思います。それと山ちゃんこと中野選手のお世話もしっかりしていきたいと思います。来シーズンもたくさんの応援よろしくお願いします。おはようございます。チームの運営の中で一番身長だけいたんです。今シーズンもたくさん応援ありがとうございました。来シーズンも今シーズン以上の結果を得られるように頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。ありがとうございました。シーズン応援していただいてありがとうございます。結果としては、個人的に本当に非常に悔しかったんですけども、また次の目標に向かって頑張りたいと思います。引き続き応援よろしくお願いします。今シーズンもありがとうございました。本当に、最後自分たちの場合ができずに悔しいシーズンになったんですけども、応援ありがとうございました。いつも応援ありがとうございます。の応援が、チームの、力になると思います。これから応援よろしくお願いします。すごい応援してもらって、感謝の気持ちで、まあ、チームとしては悔しい結果になったんですけど、まあ、来年、この悔しい結果を変えられるよう頑張りたいと思いますので、応援よろしくお願いします。